Happy Mother's Day. Hringtu nu vialte Bawipa nih nunkhua saunak le damnak he lam in hruai hna seh law a thluachuahnak he in umpi zungzal ko hna seh ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Tuchun caan hi hringtu hringtu nu nih a si bantukin kan chan kan chan hmanmi vialte hi hringtu hringtu nu kong he pehtlai deuh in kan kan vun hmang lai. Cucaah hika rami vialte nannih zong lungtho thanuam tein ahohmanh luchuahnak loin hmang khawh kha i zuam cio hram u si ti kha nawl kan duh hna. Thong hnih 22 May thla ni 14 in thong hnih 23 May thla ni 14 damnak he lam a kan hruai i nihin caan zong dam tein caan sunglawi a kan phaktertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin a ra khomi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan pum hruaitu dingah Baibal kaa thimmi ka vun rel cang lai. A nu nih cun aa thawh i, "Ka fa, zeicahdah hi bantukin na kan tuah? Na pa le na nu nih awlokchong in pe awlokchong in pe kan in kawl cu," tiah a ti. Tiah a ti. A biathiang kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pe pek ko seh. Tuzing ca, ca, tuchun caan ah hin hringtu nu nih a kal tak ciami, a thi tak ciami kan caah cun zeihmanh ruahchannak um ti lo. Zeicah kan ti si ahcun ka nu kan daw tuk ti ding zong kan nei lo. Na nawl ka ngai cang lai ti zong ti ding zong kan nei lo. Hringtu nu nih a nunpi rih komi nan caah cun lawm a um tuk. Hmailei caan ah nan nu le kha zeitik hmanh ah an nawl va ngai hna u law va daw ko hna u ti kha biaca kan duh hna. A thi ciami nih cun zeihmanh tuah awk kan thei ti lo, kan ngei ti lo, chim ding zong kan ngei ti lo, a nung rih komi caah cun lunglawm tuk si. Nan lung aa lawm tuk ding si. A ngei lomi hi cu tu tuni caan ah cun tuni caan bantuk ah hin cun kan ngaihchiat le kan lungleng lawng te si. Ngaihchia le lungli leng leng in kan um. Hringtu nu nih a nungpi ko rihmi nan caah cun lawm a um tuk ti kha vun chim ta ka duh. Cun pakhat ah nak ah kan bulletin te kha zoh ta hna usih law aa thlengmi te kha hringtu nu le dawtnak kong chim khawh khan laksawng penak si lai. Cun thawngṭha chim kha Reverend Ngun Kham a si lai. Cun zapi thlacam kha Pastor Mary Iang si lai. Khakha bulletin aa thlengmi si. Thlacam hna usih. Duna le vin hune la kong bachang na kha ta soti le chung le ta chang le ta ni ma du ka cha ti kong bachang tu bo bo bui po na ming thang cha ung sala na pe na tlung ke se veng chung le na du tling bo hra ta lui le na du tling ke se vo bui po na ma ming khe lang shui na thong ta kung thong ni kung ke kung hing te ta vo bui po kung ke kung thong nu le ne cheng zong vo bui po Dang na kha ta vam phasa cha ka bui po ka cha long tu pi vo bui po tu ka cha zong ka pathu ha me cha vo apo a chung le ti ka cha thang cha na po le na ma ka cha ri thai na po ve ti ka cha hmang na ve ti zong a bui po na ma ta thlo ma chua la vo bui po ka cha zong a hrang thu a ta chang na te na thlo bo pa the lang shui na ta mung khi ke me lo to bo he ama khang tu ka bi bo Jesu Christ mi ante ni lu zang so ka che he pi ka bo khizing. Amen. Chan chan neitu vialte khan nan mah le nan chan cio in dir khawhnak kha nan kan zohpiak hna lai kan nawl hna. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan pe i hi bantukin hringtu nu le ni zong dam tein a kan phantertu si caah kan Pathian min thangṭhat um ko seh. E atu cu a dir khomi kan dir lai i Pathian kan thangṭhat hlan deuh te khan kan pawngkam ummi te kha a tlawm bik minung pahnih kha Bawipa nih thluachuah an pe seh kan i ti hna lai. Ka nunnak lamthluan ka zoh ah ka sual ding kei ka hmu Bawipa hmai ka zoh ngam lo ningzah in Bawipa cu ka panh ka sual he vailam a ka fu a dawtnak ina ka cawn a dawtnak ina ka khang keimah thiam ruangah si lo mi chambau mi sual kei cu a dawtnak ina ka cawn Tisa le tile aa thaw bang ka sual i ka nun aa dene ka nunnak tha a ba tawn lungdong in Bawipa cu ka fuh vailam tahnak hram a ka ton a dawtnak ina ka cawn a dawtnak ina ka kham a rian ṭuan ruang zong si lo mi chambau mi sual kei cu a dawtnak ina ka cawn sifak chambau in kei ka nung zawtnak phunkip nih a ka tlun ka innak re a theitu ka zaangfah hram law din ka au mi sual kei ka thla camnak cu a dawtnak in a ka cawn a dawtnak in a ka kham ka zum khawh ruang zong si lo mi chambau mi sual kei cu a dawtnak in a ka cawn Pathian sining kong ka ruah ah a tlamtling kho lo ka nunnak ka sual man ka thei kho lo Siseh Bawipa cu kei ka hmu a tlamtling lomi ka sinak a dawtnak in a ka cawn a dawtnak in a ka kham ka piangthar. chambau misual kei cu a dawtnak in a ka caw. Jesuh keimah a ka dawt ca. Jesuh keimah a ka dawt ca. Vailam tahnak kha a huah ca. Keimah tlen awk a dawtnak kha a hawl i ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Keimah ka lungter awkah Kei chia sifahnak a ruah. Minung sinan sinu sinah a sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Ka Bawipa hna ka ka hmu. Pathian sinin a ka hal piak. Thisen sungin a ka tlanh caah a hawl i ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. A ka neih tikah ka lawm i Dinnak ṭha kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a hawl i ka chim cuang lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. A ka neih tikah ka lawm i A ka neih tikah ka lawm i Dinnak ṭha kha a ka pe ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a hawl i ka chim cawk lo. Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl i ka chim kho lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfolnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte. chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Hallelujah. Happy Mother Day. Hringtu nu vialte a sang bikmi upanna kan in pek hna ti kha vung chim ta ka duhmi a si. Tuchun hi Simon pa a dam lo. Sathubik lian khual a tlawng ti kha nan dihlak theih ding ah chim ka duh fawn. High school kan i piakmi cun kan i lawm tuk hringhran. College a dihmi cungah kan i lawm tuk. Master a dihmi cungah kan i lawm tuk. Vawlei cungah hin education lo hin cun vawlei hi a kal kho ngaingai lo caah khan fimthiamnak lei in thazaang kan chuahpiakmi hringtu nulepa si u, fale si u, nan dihlak cungah kaa lawm te kha vun chim ka duh fawn. Uh, Mizoram lei in khual kan nei i khual kan nei a khongai takin min sarang se. Pa hi puya ane a. Hmeichhia hi Zoram chan ni ane a. Cuvangin Ziah ma tluk ma hol ka thiam ko ma nan ti mi khro ngai. Sila let me ask you. Why you are laughing? Why? Mizoram ah phung ka chim ko ma hol in. Mizoram meeting ka tuah ko. Oh man ni lo eh Mizoram ah hin. Eng vang eh ni ka ka samia lo. A dam lomi caah thla kan cam. Bawipa ṭha tuk hringhran. Ni khat hnu ni khat, thla khat hnu thla khat. A dam lomi zong damnak lei am pan lengmang ca caah Bawipa kan thangṭhat tuk hringhran ti chim ka duh. Khrihfa nun cu thangṭhat si. Khrihfa nun cu lawmnak chim si. Khrihfa nun cu Baibal rel si. Khrihfa nun cu thlacam a si caah cu pali tein thazaang a chuak khomi si ding ahhin Khrih caah, na va caah, na nupi caah, ninpa caah tehte ṭha si ding ah nan dihlak kan sawm hna. Bawipa nih chuanpiak ko hna seh. Thawngthanhnak lei kan kal colh ko hna lai i greeting kha pastor pa nih vun dih cang i pakhatnak bik ah kan hnulei ah kan thanh cangmi New Life kha Hengcin Hall ah an um lai tiah kan rak thanh nain an um lo rih lo caah khan makha a khuaruahharmi hna nan um sual ah zeimawzat kha minung pakul leng an ummi chung khan tui pahra le tlawm 12 hrawng zelo an um i khakha anmah vial caah cun ṭhutdirnak aa rem pari ko caah khan an um chungnak si an umnak si ti kha fianternak vun tuah ṭhan ta kan duh i cu ve bantukin Hengcin Hall nan hlan ahcun siseh nan hla a hlangmi zong kha cancer chung nan si lai timi zong kha tutiang cu hman chung khawh si ko ti zong kha vun than ṭhan ta kan duh. Pahnihnak ah summer summer school kha thok zunthla in thok ding si cang i inn leng ah khin form chiah a dih si cang. Kha form chiah dihmi vialte kha a kai hnga dingmi nu le pa nih kan lak hna lai i form ṭha tein kan phit piak hna lai. Kan thanh cang bantukin minung pakhat ah 40 salai pahnih 80 pathum ah zakhat pathum in cunglei kha zakhat ṭhiamṭhiam ti kha kan thanh cangmi si i cu zong cu ca khan aa ṭial chih dih ko. I tangthum in tanghra karlak kha si lai i tanghra in a cunglei zong kha Laiholh Laica thiam ka duh ko timi vialte zong kha kai khawh ṭhiamṭhiam si lai. Form kha phit ve a hau lai ti zong kha vun chim ta kan duh. Cun form kan phit tikah a biapi ngaimi cu level pathum in ṭhen si. Basic level le intermediate level le advance tiah ṭhen si. Mah ka khan na fa kha Laiholh a thei bak lomi, a thiam luak lomi si ahcun level 1 hei ti bantuk. Cun a theih ko nain a chim kho tuk lo hei ti bantuk ah khan cun level 2 hei ti bantuk, a tial khawh pah, a rel khawh pah, a chim khawh pah cun level 3 ti bantuk khan mah kha te khan nan kan phit piak te lai. Mah tikah khan nan fale kha anmah le zawn cio ah khan chiah khawh kha kan sate nih an kan zuam piak te lai ti zong kha vun nawl ṭhan ta kan duh. Cu summer school caah cun volunteer tampi kan herh i nulepa hna zong volunteer in pek khawh si. Sia David si lo le Sia Solomon te sin zong ah khan min pek khawh si lai ti zong kha vun chim ta kan duh i sianginn ah summer school a kaimi ca zong ah khan form phit khawh si ko. Si pastor pa nih online zong ah a chim cangmi nan theih ko lai i sianginn in direct biakinn ah ratpi i biakinn ah rawl an khim tein an pek hna hnu ah kai khawh si ko. Cucaah cun summer school kaimi sianginn ah kaimi zong kha biakinn ah rak pe khawh si ko ti kha detail deuh in vun than kan duh. A neih deuh tikah kan than ding si ko nain thla ni 27 cu sport days lai i 28 28 kha Chakhong 28 kha atu tein vun chim ta ka duhmi cu nulepa vialte hna high school a dihmi kan fale vialte high school dihmi nulepa cun hin thaizing kan hnulei zar hmaizar tiang i graduate mi vialte boi a lami vialte le nulepa master zong siseh boi a kan lak piakmi vialte degree a kan ngah piakmi vialte nulepa hna le kan fale kha thla ni 28 zanlei pum dih zanlei suimilam 6 hrawng ah khin 6 ah khin gym lei ah khin lawmpinak le thazaang peknak appreciation night hman kan duh i cu ahcun nan fale kha rak kan theihter piak u law zaangfahnak tein pel lo tein nan chuah cio nak dingah Bawi Khrih min kan in sawm hna. Khrihfabu nih laksawng tlawmte zong timhtuah piakmi a um. Cucu biakinn chungah kan pek tawnmi kha si ti loin khi appreciation night ah khan pek a si te lai ti zong kha vun chim ta kan duh. Nihin zong pummi kan tam ṭhiṭhiam ko. Cheukhat cu tuhi graduation service ah a kalmi zong tampi an um caah khan zong a si. Cu zong cu theithiamnak tampi kan vun ngei ko ti zong kha vun chim ta kan duh. Hmaizarh thla ni 21 pum dih le cangka in Chakkhongsi meeting um lai. Chakkhongsi member vialte meeting tan ta dingah ready tein rak kan um piak te u ti kha Bawi Khrih min kan i nawl hna i pum dih khawh in kan paw a ṭam lai caah khan meeting thawk hlan zongah eidin sersiam si te ko lai ti zong kha tu tein vun chim cia kan duh. Mino lei in thawngthanh ding May thla ni 31 in June thla ni 4 karlak kha youth camp a um lai. Cu youth camp ahcun kan kal tikah atu in thancia kan duhmi cu hmaizar zong ah nolh ṭhan si te ko lai nain May thla ni 31 cawn ni thum ni zanlei suimilam 5 ah hika biakinn hmun in camp ah chuah ding si te lai. Cucaah cun nihin hi nihin chun 11 le minute 59 tiang kha deadline si. Camp a kai hnga dingmi vialte min pek khawh si. Atu zong pek khawh rih si ko ti kha atu cu pek khawh si ti rua lo. A caan luan cang. E, min pe ca Oh, zan zan si. Zan tiang kha cohlan khawh si ko i zan 11 le minute 50 PM ti ka tiang kha cohlan si lai. Zaangfahnak tein tukum high school a dih tharmi zong kha min pek khawh si. Tukum high school a graduate tharmi vialte zong kha min pek khawh si ti zong kha vun chim ta kan duh. June thla nili zarhpini pumh hlan ah camper vialte kha an rak kir ding si te lai. Cun kan Khrihfabu chungah Laitlang lei ah ngaihchiatnak tongmi chungkhar an um caah Khrihfabu biaruahnak zong ah thanhmi a si cang caah khan tuzan lei suimilam 7 ah ngaihchiami chungkhar ṭhutpinak in caan kan hmang te hna lai i address zong kha bupi biaruahnak ah aa ṭial cangmi ah khan rak zoh cio ding in Bawi Khrih min in kan i sawm hna. Mino camp tikah rawlchuan fialmi vialte, rawlchuan fialmi nulepa le kan mino hna vialte atu pum dih cangka in mino upa nih chikkhat kan i tong ta hna lai ti an ti caah rawlchuan fialmi vialte, ca pekmi vialte kha tanta dih ding in kan in sawm hna. Cu vial cu kan thanh khawh tawk si law herhmi um ahcun cakuat zong in Viber zong ah than ṭhan khawh kan i zuam lai. Nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Damnak a kan pe i atu bantukin chan ṭha chan sunglawi a kan peh ṭhantu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Atu i kannih zong kan hnu-zar kha bulletin ah ṭial ding kan ti ko na tein bulletin ah an ṭial lo caah nan hmaika ah kan dirnak a si. Atu bantukin nan hmaika ah kan dir bantukin ka fapa Pa Lung le ka fanu Suisui zong a ra laimi zartani ah khin a thiang ṭhitumnak tuah kan i tim. Hi kan lunglawmnak ah hin Khrihfabu kan i bochan ko hna. Hi kan pawi ah hin ngakchia i upa bik tiang nan kan telpi cio nak lai Bawi Khrih min in kan i sawm hna. Bawipa tu nih damnak in pe hna sehlaw a ra laimi zartani tu ah kha dam tein kan i ton khawh nakhnga kanmah chungkhar zong nih fak pin thla kan i campiak hna. Bawipa tu nih nan chungkhar cio ah damnak in pe ko hna seh. Lunglawmnak tampi he ka bia ka dongter ka lawm tuk. Sile kan zapi dir in rambar zali sawmriat pariat chung ah. Liamcia caan ka vun rianmang sungno ka lo aw nem te kha law ka faliam na tlun kal ah danu thlacam na khin hlah dawtu nu nun nem ka ruah ka mitthlam ah a cuang zungzal ka hnathlam ah. Nauthar caah thlacamnak ka van hna lai i Michael Ong Ling le Pi Ni Hluan an fa Joel Van Hlei Bik hmachuah dingah kan sawm hna. Jesuh sinah khan a kut in ra tawng hna seh tiah ngakchia tete kha an ratpi hna. Asinain a zultu hna nih khan cu hna cu an sik hna. Cucu Jesuh nih a hmuh hna tikah a thin a hung i a zultu hna cu ngakchia cu ka sinah rauter ko hna u. Pathian pennak cu hi bantuk mi hna ta hi a si caah annih cu kham hna hlah u. Hihi philh hlah u. Pathian pennak cu ngakchia nih a cohlan bantukin a cohlang lomi cu ahohmanh Pathian pennak chungah an lut kho lai lo, tiah a ti. Proverb chapter 22 verse 6 ah a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law upa tikah cu lam cu cu lam in a pial tak lai lo. Fale hi Bawipa sinin hmunmi laksawng si. Pathian rosuan si. Bawipa sinin laksawng hmuh si caah khan vawlei fimnak thiamnak in cawnpiak chim khawh an si lo. A bia, a hla, thlacamnak in Baibal relnak lawng lawng chimpiak khawh si ti kha nama nuva zong kan biacah kan duh hna kan nawh ṭhan lai. Fale hi Pathian bia in thlacamnak in nuncan ziaza in innchungkhar ah nu le pa nih cawnpiak ding si chim ka duh i fale hi an thinhung hna seh tiah ti hlah u. Khrihfa cawnpiaknak le nuncan ziaza tu in cawnpiak u. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian kan lung tuk hringhran kan lung tuk hringhran. Michael Ong Ling le Pini Hluan cungah khuaruahhar Bawipa rian a ṭuan i Joel Van Hlei Bik zong laksawng na pek hna caah na min kan in thangṭhat. Bawipa fale hi nangmah sin i hmuhmi ro an si bantukin hi vawlei cung fimnak le thiamnak nih cawnpiak khawh le chim khawh an si lo i hi vawlei cung hngalhnak le thiamnak zong nih an thinlung a thleng kho hrim lo. Na bia na hla lawng lawng nih chim thlen khawh caah zeiruangah nangmah sinin ro hmui sa a si. Cucaah cu maw ka Pathian thingtu nu le pa hna nih hin an fale caah zohchun awk tlak nuncan ziaza zohchun awk tlak Baibal a relpiakmi zohchun awk tlak thla a campiakmi Bawipa hi an fa caah hin zumnak thlaici a tuh khotu le thlarau thlaici an tuh khawh nakhnga an nuva nunnak ah hin biachim law lamhruai law umpi hram ko hna tiah kan nawl. Hi Joel van hlei bik zong pumsa le thinlung le fimnak Bawipa ṭhanter ko tiah kan nawl. Ka Pathian na dawtmi hna fale caah khuaruahhar in thluachuah bawmmal na pek tawn hna bantukin hi Joel van hlei bik cung zongah Bawipa khuaruahhar na sinak ka palangter ṭhan law Samuel cu pum lei in siseh thlalon ser ṭhangcho bantukin hi hna an fa Joel zong maw ka Pathian pum lei in ruahnak lei in tuaktannak lei in fimnak le ṭhan khawh nakhnga nangmah sinah kan in chanh ṭhan. Innchungkhar ah chuah pe hram ko hna. Ka Pathian a nuva nunnak zong hin nangmah lawng lawng a lawmhtertu nun nangmah he naite khuasami nun an neih khawh nakhnga zong innchungkhar ah thluachuah van i za he lal hram ko hna tiah na fa simi thlang in cam. Amen. Hrinnak lei in member thar kan hmu ca kan dihlak lawmdap bin tau si. Atu tuchun bantuk nisung niluai hrintu nu nu le ni ah caanṭha ka hmu caah tampi ka lawm. Pathian min ka thangṭhat. Keimah nakin a zeilei poah ah a thei a hngalmi, a chim khomi tampi an um ko nain hi bantukin caan a ka hawitu ka rian ṭuanṭi hawi dikhawn nan dihlak cung zongah tampi ka lawm. Nihin a ra chuak khomi nan dihlak cung zongah tampi ka lawm timi kha hmasabik ah chim ka duh. I hrintu nu le hna nih fale an kan dawtnak hi a tlangpi in kan zoh ahcun aa khat nawn dih ko lai. Na belte in different background kan ti lai cu kan dirhmun kan ṭhutnak kan umnak ruangah aa lo lomi zong tampi um lai. Cucaah cun nihin ah keimah nih ka si khawh tawk in hrintu nu le an kan dawtnak ka hmuh ka tawnmi kha ka si khawh tawk in kan i lonak chungin tampi chungin pakhat pahnih te le keimah ka nu a ka dawtnak chungin pakhat hnih te kha a tawi kho chungin chim ka ri zuam lai. Cucaah cun a ngaizia a ruahzia nan ka thiamnak lai hmasa bik ah nawl kan duh hna. Kan Baibal ca chungah Johan thawngṭha 15 13 ah kan hmuhmi cu mi pakhat nih a hawile cungah dawtnak ngan bik a ngeih khomi cu a nunnak pek hi a si tiah kan hmuh. I kan Bawipa Jesuh Khrih cu misual kan nun khawhnak caah a nunnak a pek. Kannih hrintu nu le hna cu fale kan nun khawhnak caah an nunnak an pek ve. Mah kha keimah ka hmuh ka tonmi chungin pakhat chim ka duhmi cu zei dah si ti cun Dawtnak vialte lakah hin Pathian dawtnak, dawtnak cu a sang bikmi si. Chim hau lo si. Hi vawlei cungah hin Pathian dawtnak ti lo ahcun nu le dawtnak tluk in a sangmi le a nganmi hi cu a um hrimhrim lai lo ti cu aho paoh nih kan pawmmi si. Khi chungah khan tampi ka chim ti lai lo. Ka ngakchiat lio ah kan khua khin kan innpa te an si. Keimah ka hmet lio te si. I nau a hrin i cu ka vun chim hlan deuh te ah chim hmasa ka duhmi cu zeidah si ti cun kan nu kan pa hna nih an, an, an biaka in kan rak theih lengmang mi si. Nu le nih fale an kan hrin can cu an ti. Thlangkhor tlang ah an dir lio caan a si tiah an rak kan chim tong kha kan thei tawnmi si. I cu kan innpa i nau an ngeih lio an ngeih lio cu ka ngakchia lio si innpa te kan si tikah ka nu ka nu cu an rak au i ka nu he ka nu cu ka zulh. Ka nu he kan va kal i nau kha a chuak kho ti lo. A chuak kho ti lo i a nunnak a liam. Keimah min hmuh bak khi si. Atu tiang ah hin ka mitthlam ah a cuang pengmi si. I hika hmun ah kan nu le nih fa an ngei lio caan, Laitlang lei kan nu le nih fa an kan hrin lio caan, tuak ahcun a phundang men lai. A ruang cu a ṭhangchomi ram ah thil a cangmi le ṭhangcho lomi ram ah thil cangmi cu i khat i khah phung a si lo. I atu ah hin bia in hal hna ning law nan khua kip ah hin hringtu nu le nih fale an kan ṭhin caan ah hin nunnak a liammi hi an tampi lai. Nan khua cio in in hal hna u si law amah si amah si nan ti cio lai tin ka zumh. I nu le nih hi tluk in an nunnak an pekmi hi keimah zong hi tu pan hnu lawng ah ka pemh kaa fiang. Khua ka ruat ṭhan tawn. Kan nu le hi an ngaihchiatter cu chim hlah. Bia biadau lo kaa khat hnih te hmanh chim hi a hram thawk te khan ra pem ning law zeitluk dah rak ṭhat hnga timi hi khua ka ruat ṭhan lengmang. Nain chan nih a ka liam tak cang. Hrintu kan nu le hna i kan thei bantukin mancaam i manh caan timi hrim khi an ngei lo. Especially kan ti lai. Fale an dam lo tikah an hi kho lo. A dangdang cu chim len zongah kan thei dihmi si. An ṭah lio zongah an um kho lo. Hei tuak law zeitluk hi cu bantuk dawtnak cu vawlei cungah nu le ti lo ahcun khoika hmanh ah um kho hnga ma? Keimah zong keimah le ka innchungkhar ah kan nu nih fa dawtnak le keimah nih fa ka dawtnak hna khi ka zangfah ka ti. Ka theithiam law ka lawm. Keimah nih fale ka dawtnak hna le kan nu nih fa dawtnak hna kha compare ka tuah lengmang. Kan nu cu kan fale an dam lo lio ah atu ka chim cia bang khan aa hngilh lo. Keimah hi cu ka miku le lam khi a thaw deuh bantukin um. Cucu kan in dannak si. Cu an ṭah an ṭah lio ah khin keimah cu ka sing hna. A vel hna vel chih khi ka duh hna. Sihmanhsehlaw annih cu a um kho ti lo. A ngam hna, an hnem hna. Kan i dangnak hi chim ahcun khi a tam tuk. Khi tluk khi kan si. A dang cuti ka chim tikah pa le nih hrintu pa le nih fale a dawmi tampi nan um ko lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka chim tikah hin keimah ka hmuh tawnmi a si tikah khan a ruazia nan ka thiam lai tin ka zumh ka chim cang bang khan. I Nu le hi cu atu ah kannih pawl hi cu khi aho dah chim kha ku ka te thla nih chim kum 50 a cung hi cu kan i thleng ti lo ti ka pom ngaingai. Keimah kum sawm kum 60 dengmang ka si cang, kaa thleng lo tu hi. Zeicahtiah cun khi kan luan tuk cang. Nu le dawtnak kha khi Kan pem rua kan timi kha kan tlawmmi zong a tam tuk. A hram thok te khan khi tuan deuh khan ra pem u selaw zeitluk mi van ṭha dang an si hnga ka ti. Cucu kei keimah hi mi vanchia pakhat ah kaa tel hrimhrim. I Cu lakah pakhat ka nu kong hi a tawite vun chim ta ka duh i ka nu a min hi Sa Hliang a si. Sawmkua kumkua hi a kan numpi mi si. I ani hi COVID in a thi lo nain COVID rai lio kha si a kan liam tak hi si. Ka hin kan pastor le chungkhat le khuami dah ti lo cun khi ahohmanh kha i len kai ngam si lo lio kha si. I atu caan ah hin kaa lawm khunmi cu ka nu a kong ka chimmi hi Kha lio i ka nu a rak ka thi tak lio i khi Khrihfabu vialte nih nan ka hnemh nan ka ṭhutpi i cu lio i bia ka chim bantuk kha a si tu hi. Cucaah cu mah cu kaa lawm khunnak a si. I ka nu hi keimah hi kan chungkhar ah a hniang bik a si. A hniang bik a si. Ka ngakchia lio ka chuak ah hin ka nu le ka pa hi an ri ṭhen cang. An ri ṭhen cang i ka pa cu a nupi dang a ngei. I ka nu zong hi va dang ngeih khawh a si. Zan khat cu ka nu kha tlangval nih an rak fir ve ai. Ah, tlangval kan ti ko lai cu. Ah, an rak fir ve. Fir kan ti ko lo ma. Kanmah ve cun fir kan ti ve ko. An tlikpi. Va ngei ding cu an tlikpi ve. Kei kha ka ngakchia lio si ka nu lo in mini pan hmanh um kho lomi ka si. I inn tiang cu an va phanpi rih lo. Lam tan hrawng ah khin an kalpi lio si. Kha lio ah khan ka ṭap thluahmah cang. Ka ṭa kha ka nu nih a theih tikah a cel bak ti lo. A ra ṭin ṭhan ko hin ah ka philh kho lo. Ka nu hi ka ṭa aw hi a ra celh hrimhrim lo. Keimah zong cu khat lei in hei chim ko ning law nan ni pa kha ṭha i ka ngakchia lo cun kan khuami nih an ka thei lai. Ṭa huam ngaimi ka si cu. Ka ṭa ka ṭa hi thu kai cu. Cun ka ṭa zong hi a thang ngai. Kan nu nih khan ka ṭa a thang rua kha a rak ka thei. A rat loi ṭhan i a rat ṭin ṭhan i nu nu kha ka nu a thladem tang ah khan nuam ten ka um i hi bantuk minung ah kaa chuah. Bawipa thong a si. Bawipa dawtnak thong a si. Nu le nih zeitluk in dah an kan dawt ti cu nan thei ciomi si. A tampi chim ding um ka chim kho lai lo tampi zong. Cucaah cun atu ah chim ka duhmi zeidah si cun ka hin fale tampi nan um. Fale vialte hna nan tlai lo. A biapi in nu le numpi rimi hna congratulation kan in lawmpi hna. Can nan ngei. Nan nu le ma an ngaihchiatter sual lai hna lai cu. Can nan ngei. bia ṭhalo in ma ti sual hna lai u cih. Kanmah bantukin nan i ngaichih lai. Ngaichih cu zeihmanh ṭhatnak a chuahpi lo. Cucaah cun can nan ngeih lio te ah hin nan nu le ṭihzah hna u, upat hna u, an bia ngai khawh i zuam hna u. Zei bantukin nu le cu chimtu an si, kan zeizong vialte an si. An nin chim hna zongah bia ṭhalo in an ang sual zongah thluachuah i ham u, lerulh hna hlah u. Cu nih cun nan caah thluachuah tampi petu hmailei ah nan hmuh te hrimhrim lai. Cu lawng si lo, ka hin biapi in hrintu nu le hna tampi nan um. Minung kan nunnak hi a foimi si lo. Fale zohkhenh hi a foimi si lo. Zeitluk nan nan rei thei, nan thabat, nan nih nih nan theih. Kanmah nang nanmah nih nan thei deuh. Fale caah thluachuah nan i ham. Thla nan cam, nan ṭah bu in nan mitthli he. Bawipa nih nan mitthli a hmuh ko. Nan thlacamnak kha a phil hrimhrim lo. Teima chin ko u. Thla rak kan campiak chin ko u nan fale caah. Cu nih cun hmailei ah Bawipa a hmai kan hmuhnak le Bawipa thluachuahnak kan conak a si hrimhrim lai. Ka hin a ra chuak khomi hrintu nu vialte hna mipi nan dihlak nihin hrintu nu le ni ah lawng si loin nifatin te hrintu nu le dawtnak a hngalmi a pemmi fa kan si khawh nakhnga fakpin thlacam in i zuam ve hram no usih. Bawipa nih kan dihlak cungah thluachuahnak kan pek piak hram seh. Tampi ka lawm. Laksawng peknak in caan kan hmang hna lai i laksawng pek hlan te ah palhmi remnak kan vun ngei ta lai. Youth camp kha high school a dihmi ka timi kha si loin tanghra in a cunglei si lai ti te kha pakhatnak ah kan vun rem ta tanghra in cunglei si lai. Tuzan kha CEBC Life Center ah Chinlung chuak chuak artist atu nihin hla kan sak piakmi hna nih concert an neih ding si. Cu zong ah cun thazaang pe cio hna usih inn leng ah ticket um ko ti zong kha vun than than ta kan duh. Laksawng peknak lei kan lut lai i Khrihfabu nih pekmi le siaherhnak a ngeimi nih pekmi tiin phun hnih um i Khrihfabu lei kha hnu deuh kan vun chia ta lai i mi tlawm deuh si caah khan kan vun kalter lai. Pi Mang Kai kha na pum sia zung zangfahnak tein na ṭhutnak hmun in kan dir piak law hika la hi chikkhat te rak kai ta law. Si a rak kai chungah Pi Mang Kai nih hin tukum Mother's Day caah kum 65 in a cunglei kan nu le vialte kha amah anmah chungkhar nih laksawng pek an duh hna caah khan tu laksawng peknak caan an vun hmang lai i min nan ṭhutnak hmun te khin maw kan dir lai maw an rak chuak lai dah? Nan ṭhutnak hmun tein rak kan dir piak u law cu ahcun nan ṭhutnak hmun te ah khan laksawng an rak in pek hna lai. Tampi ka lawm. Zaangfahnak tein 65 in a cunglei kan nu le kha nan ṭhutnak hmun tein dir piak ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan min list cu kan neih ko. I Zaangfah tein Pi Par Hawi na ṭhutnak hmun in dir piak ding kan sawm. Pi Par Hawi, Pi Ngun Sui, Pi Tum Zing, Pi Sung Bil, Pi Sui Khen, Pi Sang Pawng, Pi Par Hliang, Pi Sui He, Pi Nomi Nubu. Pakhat, pahnih, pathum, pali lawng panga te paruk a si. Sorry, ka aumi chungah khan aa rak pum kho lomi an um ahcun an chung le zaangfahnak tein dirpiak ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. An chung le pakhat. Tuzingka a tlang thiang ah hi bantukin caan sunglawi ni ah keimah hna zong maw caan nan ka pek caah a hmasa bikin lawmnak chim cawk lo ka ngei ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Cu kho cun a pahnihnak ah a hleice in ka pa sangah pa ka chim tikah phone ka chawn tikah ka pa atukum cu voidang bantukin hringtu ka nu kha Kum dang ahcun laksawng ka kuat tawn i atukum cu ka nu ka nu um lo tikah can na ka pek a hau tiah kum 60 le kum nga in cunglei laksawng pek ka duh hna tiah ka pa sangah pa ka chim tikah ka pa nih a ṭha tuk na ruahnak ṭha tuk caan kan i pek lai tiah a van ka ti tikah a hleice in ka pa sangah pa cung zongah a hleice in lawmnak chim chawk lo ka ngei. Nan dihlak in tuzing ka ai pummi vialte nung le vialte hika hmun in Happy Mother Day tiah upatnak kan pek dih hna. Ka pa sangah pa nih ka lut lai te ah bia a ka timi cu minute pahnih te lawng na chim lai tiah a ka ti le ngakchia te ka si ko na tein kei hi biachim hi sau thiam ngaimi ka si le nan dihlak tein tuzingka laksawng fa te si ko na tein lunglawm te nan ka cohnak nan ka cohlan cio nak cung zongah tampi lunglawmnak chim cawk lo ka ngei ti kha van chim ka duh. Cu kho cun macun laksawng ka rak tuah chimi cu kan ka nu sanga nu dir ding in kan sawm. Cu kho cun Pastor Mary dir ding in kan sawm. Ka nu Thla Sung nu, kan pastor Ṭhabik Liang a nupi kha a ra ve si ahcun zaangfah tein dir ding in kan sawm. Cu kho cun kei hi a caan caan te lawngah biakinn ai pum khomi ka si tikah fadam lo a ngeimi ka si tikah kan hrialmi hna a um sual si ahcun ka hin in ka ngaithiam nak lai kan nawl hna. Kan nu le Cu kho cun atu nai i kan nu le atu i min kan rak aumi chung i a ting lo pek lomi chungkhat a ra lomi kan nu le ai pum kho lomi an um sual si ahcun a chungkhat nih khan Ka lawm tuk, ka lawm tuk kan pastor pa, kan pastor le vialte Khrihfa upa nan dihlak cungah caan nan ka pek caah nan lung, lunglawmnak chim cawk lo ka ngei ti kha hika hmun in a donghnak ah vun chim ka duh kai lawm tuk. Tampi ka lawm. Pu Chumkhar nih vun chim cang bantuk khan nizan kha cu The Mothers timi Netflix ah movie pakhat a chuak i The Mothers timi zong kha va zoh cio te ti zong kha sawm kan duh pa hna i tu cu Khrihfabu laksawng peknak kan caan kan pe lai i Khrihfa upa vialte kha kan nu le laksawng pek dingin ready te kan um piak u law hringtu nu le vialte nan ṭhutnak hmun tein Bawi Khrih min in dir piak dingin kan in sawm hna. Hringtu nu le vialte nan ṭhutnak hmun in dirpiak ding Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kan pale vialte nih Happy Mother's Day tiah kut beng in kan au tuah hna lai. Happy Mother's Day! Na chuahsem ka in tuni tu caan tiang damnak le nunnak an petu Bawipa a min thiang cu thang ṭhat le sunglawi um chin seh. Fale hna dirkam tu le zohkhenhtu cawmtu le lam hmuhsaktu hringtu ka nu aw na sunglawi tuk ee fale ca na sunglawi ee. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Nilin ruah sur le khuasik hrial lo i fale ca na ṭuan na kawl. Retheih thaba in rianhrang phuntling ṭuantu ka nu. Fimnak le thiamnak tam ngei lo hmanh law Pathian sin thlaza cam in fanu fapa ca thluachuah hal piaktu kan nu aw na sunglawi ee. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Hringtu ka nu aw na kan dawtnak hi na fale nih kan in cham kho lai lo. Pathian nih damnak nun khuasaunak in pe seh. Na chungchuak fanu fapa tu le ni Pathian sin thlaza cam in thluachuah kan in hal piak hringtu ka nu kan i lawm tuk hringhran ee. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal. Baibal hmun hnih in ka rel ta lai. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pek hna ning cio ah mi kip nih nan ti khawh tawk cio ah nan pek lai. Hinak ah cheuhra ah cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn ah rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hun piak hna le hun piak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo, zo tuah ngat u tiah ralkap bu Bawipa nih ti. Thla cam hna usih. Van le vawlei seri kan nunnak lam a hruaitu, a kan dawtu, kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, na cungah kan i lawm i na min thangṭhat si ko seh. Na fale vialte zong zarkhat chung kan khualtlawnnak ah siseh, kan rianṭuannak le kan siangkainak ah na thluachuah za he lam na kan hruai. Atu ni hin ni nangmah nih thiang te zong ah nangmah thangṭhat ding ah a ra khomi na fale vialte zong nih lawmnak in an rak thawmi siseh, building ca siseh, mission nih tukmi an rak thawmi siseh, Bawipa nangmah nih kan cohlan piak ko. Petu vialte cungah damnak thluachuah, lawmnak thluachuah, hnangamnak thluachuah he lamhruai zungzal ko hna ti zong an ca thla kan cam. Cu lawng si lo hi vawlei cungah rethei ding le sifah ding Bawipa nangmah nih na kan sian lo caah nan ṭuan nan hmumi nan kawlhawlnak chung in cheuhra cheukhat cu ka pe u. Cun van innka khi kan on-piak hna lai i thluachuahnak cu kan pek hna lai tiah bia a kan kamtu kan Bawipa. Nihin ah na sinah cheuhra chiakhat petu vialte cungah na bia bantuk tein an cungah thluachuahnak tlung ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, nihin ah a fiang rih lomi na fale vialte mi tampi kan um kho. Thluachuahnak hrampi a si zia hi nihin kan pemter law fiannak Thiang Thlarau nih fim kan chim ko sawh. Nangmah kan in thanṭhatnak a tang rimi kan chan chung zongah na Thiang Thlarau in lam kan hruai ko sawh tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in lawmnak he thla ka cam ka Pathian. Unau te u, kan Lalpa Isua Krista hmingin in zavaiin chibai ka buk a che u. Ka hming hi Arlel Hriatpuia a ni a, mahse ka nickname hi Puipuia tiin min hre zawk a, chuvang chuan Puipuia min ti thei a, Puia pawh min ti thei a ni. Vawiin ah hianin hei ka thiannu Zoram Sahin nen ka rawn kal a, ani hi kan zai thiam a ni a, khitah Mizoram ah pawh kan celebrity a ni a, nakin ah rawn la zai dawn a. Keimah hian thu tlem te rawn sawi ve ka duh a, ih thil pahnih ka rawn sawi dawn a, keimah ka nuna pawimawh em em Pathian thu tawi te ka rawn sawi ang a, chumi zawhah chuan hetlai hmuna kan rawn kalsan hi rawn sawi bawk ka tum a ni. Mizo tawng in hrethiam vek em? Hrethiam vek maw? A lawmawm e. Awle, a hmasa berah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm number 84 na, chang sawmna, I biakinn hung chung kawtlaia nikhat awm hi ni sangkhat aiin a tha zawk si a. Suahsualna puan in te a awm ai chuan kan Pathian ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Hei hi Ka testimony Bible chang a ni a, ka testimony hi tlem te rawn share cheu ka duh a, inhlawkpui ve ngei pawh ka ring a ni. Kum 2016 hmalam zawng, kum 2017 hmalam zawng khan mi ho ve em em, nun ho tak mai hi ka ni a, inkhawm pawh ka inkhawm mang ngai lova, ka phur changin ka inkhawm ve zeuh zeuh a. Chutichuan, ho taka nun lai chuan kum 2016 kum tawp lamah hian ka rilru ka siam a, ka beidawng te pawh a ni a, ka rilru hah te pawh a ni a, chutah chuan ka rilru ka siam a, kum 2017 ah chuan, 2017 ah chuan ka inkhawm kim vek ang, from January first to December 31st ka inkhawm kim vek ang tiin ka rilru ka siam fel a, chutichuan ka inkhawm tan ta a ni. Mizoramah hian inkhawm a tam em em mai a, Monday zanah thalai inkhawm a awm a, Nilai zanah Wednesday zanah Kohhran inkhawm, Saturday zanah Kohhran inkhawm a awm bawk a, Sunday ah chawhma leh chawhnu ah leh zanah inkhawm a awm thin ni. Chung zawng zawng chu kum 2017 kum khan ka inkhawm kim vek a ni. Ka damlo pawh ni se ka ti lui a, ka inkhawm lui a. Ruah sur pawh ni se raincoat emaw nihliap nen ka inkhawm a, ni pawh sa se ka inkhawm lui tho a ni. Chutiang chuan hun chu ka hmang zel a, a hranpa in Pathian hnen atang hian kohna ka dawng lo va, a hranpa in i inlarna te ka hmu lo va, a hranpa in eng in min chhun thlu lo va, amaherawh chu keimah kha ka inkhawm tawp a ni Pathian zawng khan. Chutiangin Ka tum em em pawi lo, mahse inkhawm kha ka beisei, hei Pathian ka beisei vang khan ka inkhawm tawp a, ka inkhawm char char a, ka inkhawm char char a, chuan chumi atang chuan kum 2018 a rawn inher chhuak ta a ni. Kum 2018 ah ka continue zel a, chutah chuan ka nunah hian inthlak danglam nasa tak a awm a ni. Pathian hnen atangin malsawmna kan han dawng tak tak mai chu a rapthlak asin. Keimah tan hian khatiang kha ka dawng ngai ang tih ka ring pha ngai lo. A hmasa berah chuan Ka zir laiah lehkha hi ka zir a, class te ka kal a tikhan ka zir laiah hmasawnna tam tak ka hmu ni. Ka excel em em mai ni ka lehkha zir kawngah hian. A dawt leh ah chuan kan chhungkuain malsawmna kan dawng nasa em em mai bawk a ni. Chuan a dawt leh ah chuanin Kohhran chhungah hei kohhran angah hian thalaiah hruaitute ka nia, Zaipawl ah te ka tel a, chuanin Zaipawl ah te pawh tunah tunah phei chuan conductor hial te ka nih phah tawh a ni. Chu chu enge chhan kan tih chuan Pathian kum 2017 atanga Pathian ina ka inkhawm thin vang kha a ni. Tun thlengin ka la inkhawm reng. Tun thleng hian Pathianin malsawmna min la pe reng. Chuvang chuan khami avang khan tun hunah hian USA ah ka dream pha ngai lo USA kal hi ka ka rilru en voi khat ma awm ngai lo USA rawn kal hi ka thei hi ka ring ngai lo a possible pawh ka ring lo mahse vawiin ah chuan USA ah ka rawn thleng pha ve tawh USA ah awm mai ni lovin kal mai ni lovin biak inah ngei mai khan thu ka sawi ve tawh a ni Lalpa hi van tha tak em Lalpa vang a ni tih ka hriat chian em avangin he thu hi ka share lo thei lo ni vawiin ah hian chuvang chuanin Inkhawm hi, inkhawmna ringawtah hian hetlai hmun ringawtah hian Pathian hi a awm a ni. Pathian thil tih theihna a awm. Inkhawm hi i bansan ngai suh ang u. A bik takin harsatna kan nei emaw, lungngaihna kan nei a, hreawm tawrhna kan nei a nih pawhin hetlai hmunah hian rawn kal ro, damna a awm, hlimna a awm, malsawmna a awm. Chuvang chuan i inkhawm deuh deuh ang u. Mizoram zo hnahthlak zawng zawng te leh kan vai hian enge kan neih kan tih chuan Isua Krista kan nei ni. Isua Krista ah hian unau kan ni ni. Hnam khat min tikhawmtu chu Pathian a ni. Chu hnam te chuan enge kan neih, kan vaiin kan neih biakin hi a ni. Biakin hi ram leh hnam kan insuihkhawmna, kan inlungrualna ber a ni. Chuvang chuan keini zo hnahthlak te Inkhawm tawp thei kan ni lo, Lalpa fak tawp thei kan ni lo, i fak zel ang u, hei hian kan ram kan zauh thei dawn ni. Chuvang chuan inkhawm bang lovin Lalpa fak chung zelin, in unau tawn zelin Pathian hmaah kan kun zah thin dawn nia. Lalpa'n kan thusawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Kan rawn aw. Kan rawn kalchhan hi sawi leh ka duh a, tawi tein tunah hian team in mi sawm kan rawn kal a ni. Kan rawn kalchhan ber chu number one ah chuan HIV AIDS Knowledge Exchange Program ti a ni a. Mizoram hi India ramah AIDS, HIV hri ah a tam ber kan ni. Kan nihna rei tawh lutuk HIV AIDS ka hriat tirh atangin India ramah number one kan ni char char, a san zawngah, a kai tam zawngah tun thleng hian kan la ni. Mizoramah hmalakna tam tak awm tawh thin a, theihtawpin hma kan la a, a tihhniam kan tum thin. Amaherawh chu chutiang chung pawh chuanin a la hniam hlei thei lo a ni. Chuvang chuan tunah hian chumi tihhniam theih beiseiin tunah hian approach thar kan nei a. Kan celebrities te, kan performers te, kan celebrities Mizoram a kan neih te, kan rawn hruai te an ni hi an inzir pang a, keimahni inzir rualin. Chuan thu an chu an thil zira chu an platform, an social media platform te an larna te hmang tangkaiin awareness spread kan tum a ni. Chumi inzir tur chuan kan rawn kal a, hmun hrang hrang kan tlawh kual a. Kan inzir mek zel a, institution hrang hrang kan tlawh kual a, sikul te, school te kan tlawh kual a, chuan finna zawngin hetlai hmun hi kan rawn kal ni, chu chu pakhatna. Pahnih lehna ah chuanin Mizoramah AIDS vei an tam kan tih tawh kha. Chu mai bakah naupang ho ah AIDS affected an tam em em mai ni. Chung chu kan chawm bawk. Chung ho tan chuan education tha an hmuh theih nan sikul ah te kan dah chu chu an education man a kum telin kan tum a ni, a kum te tein kan tum a ni. Chu mai bakah chuan kan unau, kan Chinlung chhuak unau te refugee camp ah AIDS, HIV natna vei an lo awm leh bawk a nih chu. A rilru nat thlak zia chu kan hrethiam em? Chung ho chuan damdawi an mamawh a ni. Eng damdawi nge kan hria em? ART damdawi an mamawh. Chu chu HIV nei ten an ei loh chuan an natna kha AIDS ah kal AIDS ah changin an thihpui thin a ni. Chuvang chuan kha damdawi kha keini hian kan supply bawk a ni, supply hna kha kan tum a ni. Mi pakhat tan hianin HIV damdawi hi kum khatah $300 a ni. Chuvang chuan tunah hian mi Chin Health Organization hian mi 425 an identify tawh kan Chin unaute refugee camp a awm te. Chung ho chuan tunah hian damdawi sipai ho vangin damdawi hmu thei loin an awm mek. Chu chu Mizoram atangin kan thawn chho thin. Amaherawhchu tunah hian kan fund hi a zo tan a ni. A kum a tih chuan tunah hian nachin a ka sawi tawh ang khan mi pakhat tan $300 a ngai. Chuan mi 425 tan kum khatah $12,000 a ngai a ni. Chu chu kan rawn kalsan pakhat chu a ni. Chin Tube leh Chin Health Organization nen tangkawpin concert, charity concert tunah hian kan huaihawt mek, kan hre hlawm em? Kan hria ang tiraw? In hriat loh pawn tunah hian in hre tawh. Chuvang chuan hetah Dallas ah te kan kal a, khan Maryland ah te kan ti tawh a, Milwaukee ah te concert kan nei tawh a, tunah hian Indianapolis, Chindianapolis an ti a, hetlai hmunah hian kan rawn kal a, hei hi concert lian ber tur anga kan ngaih a ni a, chuvang chuan he concert ah hian zaninah CEBC ah kan nei dawn, dar sarih ah kan nei dawn a, chulaiah chuan khawngaih takin rawn kal rawh u, in rawl in rawn kal khan Change a siam thei, kan Chin unaute, kan HIV affected, infected te ah khan change a siam thei, damdawi an hmuh pah dawn. Chuvang chuan concert ah hian rawn kal ula, pangpar rawn lei ula, pangpar in lei khan kan celebrities tan te khan in lei lo, kan unaute tan in lei zawk, kan unauten ART damdawi an hmuh theih nan kan lei zawk tih hre rengin rawn kal ula, rawn chim ula, a nuam dawn a concert hi. Pathian kan fak kho anga, kan hlim a kan lam dawn. Mahse chutih rual chuan kan unaute tan hna kan thawk ve a ni tih kha kan hre dawn a nia. Chuvang chuan kan sawm ngawih ngawih chu hetlai hmunah hian rawn kal ro, ticket lei ula pangpar te kha rawn rei lo tiin ka rawn sawm duh cheu a ni. Chuan kha zawng kha ka sawi theih chu nia, ka lawm e. Chuan tunah chuan kan unaunu Zoramchhani a rawn zai anga, a first song ah hian Mizo hla kan sang a, chu keimahan ka perh sak anga, a second song hi band ho khan khawngaih takin min rawn puih theih chuan in rawn chho dawn nia. Hello, nan dam maw? Voini ah Pathian khawngaihna zarah la inhmu ngai reng reng lo te, la inhre ngai reng reng lo te kan han inhmu khawm thei a, Vawiin han Lalpa thatna kan chungah lo thleng a ni. Chuvang chuanin Pathian khawngaihna zarah kan inhmu khawm thei a, in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. Kha ka thianpa in a rawn sawi tawh a, ka rawn sawi teuh tawh lo mai anga, Pathian fak leh chawimawi nanin min chelh reng loh chuan ti hla kan sang a, kan sawi hi in hrethiam vek tiraw? Aw. Thinlung chhuak te hi Lalpa hian Pathian hian min min din dan leh min siam dan hi a lo pui khawp mai a, i tawng hrang hrang hmangin min siam a maw? Amah erawh chu tawng hrang hrang hmangin Pathian rawngbâwl thei turin tawng hrang hrang hmangin min din a, min siam a, i amah erawh chu unau vek, chhungkhat vek, chhungkua vek kan lo ni bawk si lai taka hi a ropui lai chu ni ta. Chuvang chuan ram tinah kan kal anga chanchin tha hril turin tawng hrang hrang kan hman kha a ngai reng a. Chuvang chuan thinlung chhuak unaute hian a thenin Falam tawng kan hmang a ngai anga, a thenin Halkha tawng kan hman a ngai anga, a thenin Mizo tawng kan hmang a ngai anga. Amah erawh chu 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 duh taka Lalpan a siam leh a din te theuh kan nia. Chuvang chuan thinlung chhuak kan nih hi kan van nei em em a, kan zahpui tur pawh a ni lo a ni. Chuvang chuan thinlung chhuak mi hi khawvelah hian Pathian tan, keimahni ho tan ṭhahnem ngai takin ka hmalam kan pan zel ang ti kha kan sawi ve duh bawk a ni. Sana le chawimawina ka tan chau ti duh thu le ka sam chi chin le nei lovi lei in ro pui ber po ka chena ni se ka kal thiam chuang ne mo nangin min chel reng lo chuang min chel reng lo chuang kal ngai na reng ka shallow tlang sang le ka ruam thu ka te i hma kuni ka che kal ngai na reng ka shallow nangin min chel reng lo chuang. Leimal sawm ka don te in mawi le nuam te he thinlung hian a chuang ṭhin ral le mei tur si thei reng emaw in tia thei si lo hian maw kal ngai na reng ka shallow nangin min chel reng lo chuang min chel reng lo chuang kal ngai na reng kan shallow tlang sang le ko ruang thu ka te i ma kuni ka te kal ngai na reng ka shallow nangin min chel reng lo chuang kal ngai na reng ka shallow nangin min chel reng lo chuang. Hallelujah. Lalpa chu fakin um rawh se. Kan hla pahnih na tur hi kan kan sak thiam ve chuan kan vain kan lo sa ve dawn nia. Oh, goodness of God kha kan sang a. Till I lay my head, I will sing of the goodness of God. Till I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness. Fire and darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend. I've lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Hallelujah. To God be the glory. God bless you all. Thank you. Lawmhnak tampi kan ngei. Thawngṭha chim ka vun dir tikah nan tha chi a sual lai ti ka phang ngai. Kan fanu nih khan hla sa peng sehlaw dongh tiang kha keimah nih cun ka duh ci si. Sihmanhsehlaw caan si ve caah khan ka vun chim ko lai i ka lawm ti kha hmasabik ah chim ka duh. Zei ruang ah tiah cun Bulletin ah khan Reverend Dr. Peter Darkham ti kha si. I minung nih khuan khan donghnak bia ngeitu cu Bawipa si ti bantuk kha si i aa timlam tuk i tuzing i kan fale nih an tarmi Bible caang kha a vun i thim i bupi Viber zong ah khan mah hi chim ding in kai timhmi si tiah rak thanh cangmi si. Mah tluk aa timlam komi cu zahan tian zan in ṭhalo tein tlangrai nih a vun tlunh i ka tho kho lo ee tiah a vun ti. Dekhon pawl kha dekhon board kan pale khan buai ngai i Zahan zan nazi pahra le minute 25 ah Deacon Board Chairman nih rak ka chawnh i zeizei si hmanh ah atu hi thawngṭha chim ding ah hin pakhat pakhat kan sawh lengmang hna i tlamtling lo i nangmah last minute ah kan in chawnh ko zeiti si hmanh ah kan cohlang ko law tiah ti i ah mah cu si tak e tiah khan ka ti i ka al hnik hralhnak khan a ka vun hnek lengmang tikah khan a si cun Bawipa rimruah si ko seh ka lawm ko tiah ka ti i ka vun dir khawhnak hi si. Kai lawm ngaingai ko i kan Lai phungthluk te hna zong hi kan ton lengmang mi hi kan nunnak ah hin rak hman tawn i zeitindah si tiah cun arpi nina arpi ṭapna sanghar nina ti kha si le arpi cu a ṭap sihmanhsehlaw sanghar a ni ti kha a si i nihin ni ah hin Simon pa cu i ihkhun cung tein a ṭap thliahmah ko. Kei cu ka vun ni thluahmah le ka lawm ngaingai ti kha chim ka duh. Sihmanhsehlaw ka tho ka tho kho deng cang. A pum tu kai pum kho lo i se ka dam cang lai thaizing kip tu zung ka rak kai kho lai tiah kan ti i Bawipa min kan thangṭhat ko. Dam tuan ko tiah kan ti i a dam tuan ko lai ti kha vun chim ka duh. Mother's Day a si i nu le kong kha Tintin pa nih fakpi in a chim cang i nu le dawtnak kong le fale nih kan dawt a herhnak kong kha a chim. I kei nih cun nu le hi vei lawmh lei kha si ti loin nan ṭuanvo kong ka chim lai caah khan nan caah khan Happy Mother's Day si lo kho men. Thilrit kan khinh hna lai caah khan a ruah zia ning ka thiam lai ti kha chim ka duh. Cun Father's Day kha a naih pah cang caah khan Mother's Day he Father's Day he khan komh in khan ka chim lai. Le mah caah khan a ruahzia kan thiam hram u tiah ka van chim duh i Bible tukum ah kan cangtar hi thlali thlali in kan thlen lai tiah kan ti i tutan ah kan hnuzarh in kan thanh cangmi cu Khrih caah tette ṭha timi kha si. Khrih caah tette ṭha timi kha si. Mah i kan i chirhchanmi cu lamkaltu dal khat caang riat a si ka vun rel ta lai. Asinain Thiang Thlarau nan cung i tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Bawipa nih a bia kan dihlak ca tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kum thong hnih le kum 14 hrawnghrang a si rua tiah ka ruat i palh zong ka palh khawh. HBA nih Bible Conference an rak tuah i Hakha ka um lio si. Mah ahcun Australia in Reverend Tin Kung kha cawnpiaktu an rak sawm i mah lio i a kan cawnpiakmi tlangtar cu chungkhar in chungkhar ah timi si. Chungkhar in chungkhar ah timi si i a kan cawnpiak tikah cun missionary hi kan kal i overseas missionary kan ti ramleng le rili ral ah kan kal. Cun kan ram chung zong kan ram mui kan ti i Pathian dawtnak hngal lomi hna le thlarau tlaumi hna kha kan kawl hna. A hmaan bak Bible can i kan cawnpiak ning a si. Asinain chungkhar ah kan mission field pakhatnak a si ti kan philh. Chungkhar hi kan biakinn pakhatnak a si ti kan philh. Chungkhar hi kan sianginn pakhatnak a si ti kan philh. Cucaah cun overseas mission kan kalnak khin chungkhar lei tu a kiar ṭhan ko si. Cucaah chungkhar hi a biapi tuk kan mission field pakhatnak a si ti hi chim ka duh caah ka tlangtar cu chungkhar in chungkhar ah ti salai tiah kan ti. Khua tampi a ka ruahter. Dawtmi nulepa le nau hna, US ah kan phan i nihin ni ah hin nan lungretheihnak kong hi chim cio tu o tiah kan ti hna sehlaw kan zapi te hin 90% nih kan chim lai tiah ka ruahmi cu kan fanu kan fapa le kan innchungkhur khar kong i kan lungretheihnak si ko lai tiah ka ruat. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni ah hin mission committee nih ramthar kan kal lai, mission rian kan ṭuan lai tiah an kan sawm cuahmah, an kan sawm cuahmah. Kan kal ko lai sihmanhsehlaw kan innchungkhar ah kal philh hlah usih ti kha Nihin chun cu Mother's Day ah hin chim ka duhmi si. Chungkhar in mission rianṭuan kha thawk a si. Chungkhar in Khrih tette ṭha kan sinak kha thawk a si ti kha chim ka duhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu kha van a kai lai ah khan a chimhmi hna si. Thiang Thlarau kha rak hngak u law cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu nan cungah a phak tikah cun nan thinlung chungah khan ka tette si khawhnak ṭhawnnak nan ngei lai i cun nan kal tikah hin Jerusalem in nan thawk lai. Mah a chimnak hmun kha a Jerusalem khua khan rak si cah khan a Jerusalem bak khan nan thawk lai. Cun Judea ah khan nan kal lai i Samaria in vawleicung khuazakip ah nan kal lai tiah a ti caah hin na umnak hmun te khan tette ṭha na sinak khan na langhter hmasa lai ti. I kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin khuaruahhar thil tampi a rak tuah i thlan ah amah lawng te lungkua chungah um i khuachia ṭhalo nih a tampi nih an rak tlaihmi pa thiarhri an ṭem zongah an ṭem khawh lomi hri zong an luan hri zong an ṭem zongah an ṭem chih khawh lomi pa amah le mah lung in aa cum i a thi a chuak i mi nih a pawng ah an kal ngam lomi pa kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a va ton tikah cun a therh thluahmah le Messiah Pathian Fapa Jesuh Khrih harnak ka pe hlah ti kha a nawl. Na min hodah si? Ka min cu mibu tampi kan si caah mi tampi kan si tiah a ti. Le kha tikah khan a chung i ummi khuachia nih cun kan ṭhawl hlah zaangfahnak tein tiah a ti lengmang i Jesuh nih kan ṭhawl ko lai a ti tikah khan a si ahcun khika vok chungah khin rak kan luhter law tiah a ti. Vok thong hnih kha mirum nih an zuatmi si lai cu mah ka chungah cun an va tli le khuachia vialte cu va lut u tiah a ti hna i vok chungah khan an lut le an tli ciammam le rili chungah an tla dih ti. Mah tikah khan mipa kha a hung dam le a hun i hliphlau tikah khan a thil an thlen an kholh duhnung tein a vun i thuam i mi vialte kha an ra i cupa cungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil a tuah i a damternak kong kha an vun hmuh tikah khuaruahhar tuk an um. Cuticun pakhat le pakhat kha kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa sinak kong kha na ceih lulh i Jesuh cu lawng chungah kai i hmun dang ka kal cang lai tiah a vun ti bak ah khan a dammi pa nih khan a vun zuan hnawh. Mark dal nga cang 18 in kan rel si si ahcun Jesuh cu lawng chung i a luh lio ah khan khuavang a rak ngeitu pa nih khan na sinah kal ve ko ning tiah a nawl te. Sihmanhsehlaw Jesuh nih onh lo inn tu ah khan va tlung law Bawipa nih zeizat riamruam dah na ca i a tuahmi a si kha le zeitluk in dah an zaangfah kha na chung le kha va chim deuh hna tiah a ti. Keimah zulh hin thawngṭha chim ah hmun dang ahcun kal rih hlah. Na va tlung lai i na inn chung khurkhar tu kha zeitluk in dah Bawipa Pathian nih ka cungah zaangfahnak ngei i zei bantuk thil lian ngan dah ka cungah a tuah ti khi midang na chimh hlan ah na chungkhar kha va chim hmasa hna tiah a ti. Dawtmi u le nau hna, Pathian dawtnak hi kan hngalh a hmaan. Keimah zong nih ka tlolh, a chimtu keimah zong ka tlolh le a ba in ka chim caah Pathian nih ka ngaithiam seh, nanmah zong nih ka ngaithiam u law, a ba in a ngaimi vialte Bawipa nih in ngaithiam hna seh law, kan dihlak te Bawipa nih kan ngaithiam seh law, kan dihlak tein nihin ni hin tuah hram i thok cang u si tiah kan sawm hna. Biakinn ah tette khan a ṭha tuk ko. Thlacam lio ah tette khan hi a ṭha tuk ko. A ṭha deuhmi cu Bawipa dawtnak na chungah rian a ṭuanmi le khuaruahhar thil Bawipa nih a tuahmi kha na fanu in thok, na fapa in thok law, na pasal in thok law, na nupi in thok law, na u in thok law, na nau in thok law ti hi Jesuh bia si. Hihi mi tampi nih kan tlolh caah Bawipa sunparnak a lang kho lo. Jerusalem in a tette kan sinak hi thok ding a si. Jerusalem cu nangmah keimah le kan innchungkhur khar hi a rak si. Dawtmi nu le pa le nau hna, pulpit cung in action kan piah i phunphun in kan ummi hi minung mit ahcun ai dawh ngai nain kei ka kai pharung tawnmi cu hika hin heh tiah thawngṭha bia kai chim sek i dawtnak kong ka chim lio ah kan nu nih amen a pek khawh lo ahcun sorry bak si. Ka fanu nih amen a ti khawh ṭung lo ahcun cu ka chimmi cu pokpalawng si. Cucaah cun midang nih amen an ti hlan ah na nupi nih amen ti hmasa seh. Na pasal nih amen ti hmasa seh. Cucu ka tlinh ka ti duhnak si lo. Kan i zuam lai, Bawipa thawng kan ti khawh lai. Nihin ni ah hin mi tampi kan daithlang ko. Fanu a tlau i pastor kan puh, fapa a tlau i evangelist kan puh, Pathian rian ṭuantu kan puh hna. Nu le pa nih hin keimah ka ṭuanvo ka tlawt timi kan philh caah Bawipa lung ai lawm lo. Nihin ni ah hin ruah a cu cang. Mother's Day, Father's Day ah hin nu le pa hna nih hin Bawipa nih zeidah kan fial ti hi ruah a cu ngaingai cang ti kha sawm kan duh hna. Israel miphun pawl hi kan Bawipa nih nawlbia ngan ngaingai the great commandment nawlbia ngan a rak pekmi hna cu Deuteronomy paruk chung i kan hmuhmi kha si. Deuteronomy paruk ah hin nawlbia ngan nawlbia hmanh ah a ngan bikmi a si i kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a pakhatnak zong a si i a ngan bik zong a simi nawlbia cu tiah Matthai dal 22 kan rel si cun fiang tein a chim. Mah zeidah si tiah cun thei hmanh maw Israel Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na lung vialte le na ruahnak vialte le na ṭhawnnak vialte na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia vialte hi na lung chung ah naa cinken lai. An riak lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai. Zei kong cu Bawipa Pathian lawng hi amah lawng Pathian a si. Mah Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na fimnak, na thazaang a dih umnak in na dawt lai. Mah cu cute cu na chimh hna lai. Na philh hrimhrim lai lo. Na thinlung chung tein naa cinken lai i na chimh tik hna hmanh ah hin chimh sawsawh si loin fel tein na chimh hna lai. You will teach diligently. Fel taktak in na chimh hna lai. Na daithlang lai lo ti bak a si. Sihmanhsehlaw Bawipa ka daithlang. Ka mi hna, Khrihfabu hna, kan daithlang sual maw? Nan daithlan sual cun Bawipa ka daithlang. Rak ka ngaithiam law, ka fanu ka rak tlolh, ka fapa ka tlolhmi kongah ka ngaithiam law, Bawipa, nihin thawk in ka chim cang lai tiah atu bak ah biathlehnak nei law, thla cam law, thok cang u sih. Thok tu u sih. Kanmah cu chim a kan fialmi lawng kan si. Zei kong dah kan chim lai? Chim ding tampi zong kan fial lo. Bawipa na Pathian cu na thinlung na ruahnak na thazaang dih umnak in na dawt lai ti te khi si ko. Cucaah cun cu bia te cu Bawipa lawng hi ko dakaw Pathian si cu Pathian dang um lo amah nakin na duh deuh bi ma cun na Pathian si lai caah tangka maw duh tuk lai ci vawlei nuamhnak maw duh tuk lai ci porhlawtnak le ruamkainak le ziarngeihnak na chuahnak te hna maw tlan sual lai ci duh tuk lai ci Bawipa Pathian lawnglawng hi thluachuahnak hrampi si i amah a bia he na ngaih lai amah nawl na ngaih lai nai pum lai Pathian na thangṭhat lai ṭhachin na rel lai an dawtnak kong hi fakpin na ruah lai ti hi kan fanu kan fapa hi chimh kan tlolh sualmi hi dawtmi u le nau hna Bawipa sinah lungthin tak tein ngaihchih tak he kiar u si law chungkhar in Bawipa thawngṭha bia chim thok u sih. Chungkhar in Khrih tette ṭha kan sinak hi thok u sih. Zeitluk tiang dah chim tiah cun inn chung i nan ṭhut zongah nan chimh hna lai ti bak. Leng nan chuah i nan kal zong khan nan chimh hna lai ti. Cun nan ih tik zong ah khan nan chimh hna lai ti. Nan thawh cangka te zong nan chimh hna lai. Nan philh sual lonak dingah nan kut ah an chingchiahnak caah nan a ṭem chih lai ti. Bawipa lawnglawng Pathian si, amah lawnglawng na ruahnak, na thinlung, na thazaang dih umnak na dawt lai ti kha kut ah hin nan hren chih lai ti. Nan cal, nan mit le nan mit hika nan cal ah hin nan a benh chih lai i cuticun nan innka a tung le nan kutka hna ah khan Bawipa lawnglawng hi Pathian a si. Amah lawnglawng cu na ruahnak, na thinlung, na thazaang dih umnak in na dawt lai ti kha nan ṭial lai ti. Mah kha nan inn ka tung le ti cu nan kutka a timi kha community ca chim duhmi si an ti. Hi khua pakhat nih khin hauka ah cu suba i timi le Mangṭha kan in dawn lunglawm tein dam tein mangṭha timi khi hika lei in kan in dawn hika lei in mangṭha timi kan ṭial bantuk khi si. Mah ah khin Israel miphun cu Bawipa Pathian nih mah khi khi khua luhnak Pathian lawnglawng hi kan Bawipa si. Amah lawnglawng cu na ruahnak, na thinlung, na thazaang dih umnak. Na dawt lai, Pathian dang na bia lai lo. Kei cu nahchuak Pathian ka si. Pathian dang kha na zuan hnawh na biak ahcun chiatsernak in kan zulh lai, kan hrawh lai timi bia hi nan ṭial lai ti bak si. Mah tluk a biapimi bia cu dawtmi u le nau hna, nihin ah hin kan tlawlh sual maw ti hi hal awk um cang hal awk um cang. Nihin ah hin fanu nih fapa nih kan lungre an kan theih cio ko lai. Sihmanhsehlaw dawtmi lu nau hna, kan rak tlawlh sual ruangah a si maw? Israel miphun cu an tlawlh lo. Salm 78 rel u law atu kan chimmi hna kan pupa nih an kan chimmi si. Thil lianngan a tuahmi khuaruahhar in kan pu kan pa hna Egypt sal an tannak in Canaan ram an luhnak kong hi a si i mah kong kan chimmi hna hi kan pu kan pa nih an kan chimhmi ka hngalhmi bak a si. Cucaah cun kanmah nih hin kan fale kha kan chimh ve hna lai. Kan fale nih khan an fale chin kha an chimh lengmang hna lai caah zeitik hmanh ah Pathian thil lianngan a tuahnak le a kan dawtnak kong hi cat lo in techin fapar tiang kan i chim cang lai. Cucu thluachuah kan hmuhnak si lai ti hi Salm hlaphuahtu nih a chim bakmi kha kan hmuh. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, nihin ni ah hin chungkhar in Pathian biak ṭi thawk u sih ti kha. Inn thar a cawmi, inn a lutmi nan inn ah hin Pathian zaangfahnak in inn khan nan cawk cio le cheukhat cu inn khat lawng khan nan cinat lo le nan zuar le inn hnihnak nan cawk, a inn thumnak nan cawk ṭhan le mah kha cawk paw khan pastor te nan kan sawm caah khan inn zakhat hrawng ah cun inn luhnak thlacam hi thla ka cam cang lai dah tiah ka ruat le ka thlen lomi sermon cu mah kan inn hi kan biakinn pakhatnak a si ti rak philh hlah u law mah kan inn te hi kan inn chungkhur khar hi kan sianginn pakhatnak a si ti rak philh hlah u law cuka i principal cu nu le pa kan si ti zong rak philh hlah u law mah ka te hin fanu fapa le he Bawipa thangṭhat ṭi u law Bawipa ṭhatnak kha rak rel ṭi u law nun rak i chim u law anih khi ka ni ka ṭang, anih khi ka u ka nau, anih khi aw ka hawi ti fim chimhnak zong a si i nun chimhnak zong a si caah hin rak daithlang hlah u law innchungkhur khar te hin hika ZBC kan biakinn support i ummi hi cu second biakinn si. Cucaah cun the first church cu nanmah nan innchungkhur khar te kha si. Mah ka te khan Bawipa kha lunglawm tein thangṭhat u law biakinn nan rat tikah Bawipa ai lawm lai ti kha innchungkhar kip ah ka chimmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin Khrih tehte ṭha kan sinak hi kan innchungkhur khar te hin thawk ding ah Bawipa nih a kan fial. Bawipa nih a kan fial. Cucaah nupi le hna Peter cakuat pakhatnak dal thum kan rel si si cun cucaah cun nu le hna nih hin nan vale kha an nawl nan ngaih hna lai ti. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi nih khan nan nuncan nan ziaza kha an zoh lai i Pathian kha an zumh colh lai ti. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Mah hrimhrim cu ka duh tuk eh. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Mi tampi cu kan kaa in kan chim tuk le Pathian dawtnak a hngal rih lomi pasal caah cun kaa chim tam tuk kha tlokciar ah an ruah caah Pathian bia si ko na nan thei kho lo. Kaa lo tein nan nun in chim u law ti. Zeitluk nun thiang in dah nan nun le zeitluk in dah nan upat kha anmah nih an hmuh ko lai caah nan caah bia kaa khat chim hau lo in Bawi Khrih dawtnak kha an theih lai i Bawipa dawtnak chungah an lut te ko lai. Cucaah nan samphiar ning te hna, nan na ṭamh ning te hna, nan thil nan thuam ah khan nan i dawhnak cu um awk si lo. Nan i dawhnak cu nan chung maru tu ah khan um awk si i cucu a nemmi le daihnak lungthin kha si i mah cucu lungthin le daihnak nunnemnak toidornak he cun na pasal kha upat hmaizah te na pek a si ahcun. na pasal nun aa thleng ko lai ee ti. Kan lawmh tuk hna kan nu le cheukhat cu lam a zulmi cu nan pa le an i thleng thluahmah. Beidong cang tiah na ruahmi na pasal zong kha tu cu thlacamnak tlang hna ni 40 rawl ul in aa thawh khomi pasal a sersiam khotu nupi ṭha kan in ngaih hna Bawipa nih thluan chuah chin hna seh. Kan Khrihfabu chungah kha bantuk nutung ṭha kan in herh tuk hna. Dawtmi u le nau hna, na ka lawng ka hin kan chim lai lo ma nan chim pah ko la hen ta. Asinain na chim tuk ahcun aw Pathian dawtnak thei lomi nih khan ceihcum tam an rel la le an hrial lai chak khan Pathian bia kha lut kho lai lo. Na nun in khan na chim ahcun a cawl cawl lai lo ti Bible bia si cu. Cucaah dawtmi u le nau hna, kan nu le hna, nihin Mother's Day ah hin na fanu sin in na fapa sin in na pasal sin in khan thawngṭha bia chim kha i thawk law Khrih tette ṭha na sinak kha na ka lawng si loin na nuncan na ziaza na lungput le toidornak thinlung na ngeihnak le na pasal sin i thluachuah bia na chimnak le na fanu sin in thluachuah bia na chimnak khan innchungkhur khar ah pastor ṭha si law innchungkhur khar ah sayamah ci ṭha si law principal si law cucu Mother's Day nih hin a kan sawm i a kan cawnpiakmi le a kan forhmi si ko. Dawtmi nu le hna, nihin tiang ah nan cawl cuahmah ko. Cawl rih u. A cawl rih lomi daipathlang ummi tlokciar lawng te a hmangmi nan um sual ahcun ngol cang law Bawipa lei i mer law chungkhar in chungkhar ah kir cang usih. Kan chungkhar in mission rian ṭuan thok usih. Kan chungkhar hi mission field a pakhatnak a si ti thei usih. Cuka hmun cun Khrih tette ṭha kan sinak dingah kan i zuam cio lai. Keimah thawk in kan dihlak kan i zuam lai. Bawipa nih a kan bawmh lai caah Pathian sunparnak a lang lai, a ram a kau lai ti hi nihin chun ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. khomi kan dihlak kan dir hna lai i Baibal kan rel dingmi phungthluk bia a ngan 31 a hme pahra in 31 tiang kan rel ṭi hna lai. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in an sung deuh. Cu bantuk mi hmu bel cu a har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. A nupi nih cun a nung chung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. Tuuhmul le khumla in puan kha a tah lengmang hna. Thilri in a khatmi sangphawlawng nih thilri a rak phor bantukin lamhlatpi in rawl kha a rak phor hna. Deihlan in a tho i innchungkhar caah khan rawl a chuan i a sinum ngaknu hna kha rian a chim hna. Ṭha tein a ruah hnuah mitsur dum caah tangka a hmuhmi in lo pakhat kha a cawk. Thazaang tlung ngai in le lungtho ngai in rian kha a ṭuan i a ngan zong a dam. A rianṭuanmi a hlawtling ti kha a hngalh i zan ah a meiinn kha a mit bal lo. Amah te nih la kha aa kher i amah te nih puan kha aa tah. Sifah retheimi sinah nun a siang. Hawhra a tlak tikah a lungre a thei lo. Zeicahtiah i innchungkhar mi cu tling tein thillum an ngei cio. Puanbu aa ser hna i a thilpuan cu lamhanthia le hmaimawr in tahmi an si. A va cu ramchung upa hna sinah a ṭhut tikah hauka ah khan theihngalmi a si. Lamhanthia puan kha a tah hna i taisawm kha a ser hna i chawlettu sinah khan a zuar tawn hna. Amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizahmi a si i hmailei caan kha a ṭih lo. A kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um. I innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zoh i a herh a baunak kha ṭha tein a hmuh. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat. Nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lawn dih hna, a ti. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Amah cu a kut he tlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka ah khan amah cu a rianṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh. Bawipa nih a thar in Kan zapi thlacam hna seh. Dawtnak le velngeihnak he khatmi Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa na fale vialte hna zong na kan dawt i zarhkhat chung kan tlawnlennak ah nangmah nih na kan umpi, damnak he lam na kan hruai. Nihin ni caan zongah Bawipa nangmah tlang thiang ah nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Atu ah Bawipa hika zawn hmun ah Bawipa kan sinah tel kho loin Bawipa nangmah thangṭhat kho loin inn ah a ummi Bawipa a zaw a fakmi vialte Bawipa an caah thla kan cam. Anmah le Bawipa an dam lonak cio ah Bawipa nangmah nih rak umpi hna law an i thlopbulnak ah Bawipa nangmah nih damnak rak pe hna law Bawipa hmailei ah hika zawn hmun te ah hin Bawipa nangmah an thangṭhat kho ve i nangmah sinah Bawipa lawmhnak bia chim kho ve tu an si si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Bawipa cu lawng a si lo nihin ni ah Bawipa a hlei in hringtu nu le vialte Bawipa an caah thla kan campiak hna. Nangmah nih Bawipa na dawt tuk hna ti kan theih caah na cungah kan i lawm. Bawipa hringtu nu an si bantukin Bawipa nangmah nih rian nganpi Bawipa na khinhmi an si. Bawipa fale caah bochan awk tlak an si i Bawipa vale caah Bawipa bochan awk tlak thluachuak nu Bawipa an si khawh nakhnga nangmah nih lam hruai hna law Bawipa innchungkhar an hruainak ah siseh Bawipa innchungkhar an zohkhenhnak ah nangmah tu nih Bawipa thluachuah hna law lam hruai hram ko hna tiah Bawipa hringtu nu vialte Bawipa an caah thla kan campiak hna. Bawipa cu lawng a si rih lo ka pa saṭaih dang ah um in Bawipa pawcawmnak caah rian a ṭuanmi Bawipa kan member vialte an caah thla kan cam. Nangmah tu nih umpi hna law Bawipa zarhpini caan ah Bawipa online in Bawipa kan sin te ah nangmah an in thangṭhat ve i Bawipa anmah le an rian hmun cio tein Bawipa nangmah an kawl i nangmah lei ah Bawipa a kalmi an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Cu lawng a si lo Bawipa fanu fapa tampi na kan pek na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Hika zawn ah Bawipa nangmah kan in thangṭhat lio caan ah khatalei sungah Bawipa si i kan fale vialte Bawipa an caah thla kan campiak hna. Nangmah tu nih umpi hna law Bawipa lam hruai hram ko hna. Bawipa sia siamah te nih an cawnpiak tik hna ah Bawipa dawtnak lungthin tak te an cawnpiak hna i Bawipa nangmah lei ah Bawipa kar an hlanpi khawh nak hna hnga nangmah nih Bawipa an chimhmi hna Bawipa pakhat hnih te nangmah nih thluachuah law an nunnak caah Bawipa nangmah sin tiang a phakpi mi an si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa lam hruai hna in thluachuah hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa sianginn a kaimi vialte Bawipa an caah thla kan cam. Atu ah Bawipa degree ṭha ṭha Bawipa a lami kan Khrihfabu chungin Bawipa tampi na kan pek caah Bawipa na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Hmaikum lei zongah Bawipa hinak tam deuh in le Bawipa hinak in ṭha deuh in Bawipa degree ṭha ṭha a kan lakpiak i nangmah theih bu te le Bawipa nangmah hngalh bu tein ka pa fimnak thiamnak a cawngmi fanu fapa an si khawh nakhnga Bawipa an caah thla kan cam. Cu lawng a si lo Bawipa mino vialte Bawipa an caah thla kan cam. An i pumpeknak cungah kan i lawm Bawipa nangmah na min kan in thangṭhat. Bawipa zarhpini fatin te Bawipa hika zawn ah Bawipa nangmah hla thiang saknak in Bawipa sunparnak an in pek lengmang mi kan hmuh tikah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hla a cawng rih lomi mino vialte hna zong Bawipa anmah le an umnak hmun cio ah nangmah nih aw nem in rak au ṭhan hna law Khrih le Bawipa nangmah ram caah Bawipa an nunnak le Bawipa an caan ṭha vialte kha Bawipa a hmang ve khotu an si khawh nakhnga Bawipa an caah thla kan campiak hna. Cu lawng a si lo Bawipa hika zawn ah department kip Bawipa kan cawlcanghnak ah nangmah nih kan umpi law na Thiang Thlarau in Bawipa lam kan hruai law Bawipa kan Khrihfabu pi hi Bawipa kanmah duhning in si loin Bawipa nangmah duhning tein a hruai khotu kan si i Bawipa nangmah ke hram ah Bawipa hohmanh bau lo tein Bawipa a phakpi khotu Bawipa board le ministry hruaitu kip kan si khawh nakhnga nangmah nih thlaw kan suah law Bawipa lam kan hruai hram ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ni Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak vialte Bawipa nangmah nih a nungmi raithawinak bantukin kan cohlan piak hram ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam Pa Pathian. Kan zapi dir buin thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. Nupi ṭha cu hlawnnak in a sunglawi deuh, a va cu a si a fater bal lai lo. A nun chung a va ca ṭhatnak lawng a tuah, bochan awk tlak nupi ṭha a si. A fale nih khan thluachuak tiah an ti. A va zong nih a thangṭhatnak lawng a chim. Nupi ṭha tampi an um si hmanhsehlaw na Nang tluk an um lo ka dawt a ti. Yang hi le na hmang i daw hi a ziam kho. Bawipa a ṭimi nu cu thangṭhat u. A kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. A ṭuanmi ruangah upat pe u. Nupi ṭha cu hmu cu a har ko. A por hna. Deihlan in a tho i innchungkhar rian cu hlawhtling tein a ṭuanpi tawn hna. A fale nih khan thluachuak nu tiah an ti. A va zong nih a thangṭhatnak lawng a chim. Nupi ṭha tampi an um si hmanhsehlaw nang tluk an um lo ka dawt a ti. Liang hi hlen a hmang i daw hi a ziam kho. Bawipa ṭihmi nu cu thangṭhat u. A kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. A ṭuanmi ruangah upat pe u. Zuangtlung in rian a ṭuan i a ngan a dam. Sifak retheimi hna sinah nun a siang. Fimnak in a ka pau i a hmurka. Zaangfah cawnpiaknak kha um. A fale nih khan thluachuak nu tiah an ti. A va zong nih a thangṭhatnak lawng a chim. Nupi ṭha tampi an um si hmanhsehlaw nang tluk an um lo ka dawt a ti. Yang hi hle na hmang i daw hi a ziam kho. Bawipa ṭihmi nu cu thangṭhat u. A kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. A ṭuanmi ruangah upat pe u. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le hnamdainak le lawmnak cu tuchun Bawipa thangṭhat hmun rami kan dihlak cungah hin atu zungzal tiang hmun cam ci hram ko seh.